Shalom. Parhalado HKBP Jalan Lurah Cimahi, pasahaton tusude ruas, doho tamu namar minggu di Tikion, suang songoni dihamu amang inang, namang huton permingguan di inganat tabe, namar hitehon Facebook dohot YouTube, horas, jala selamat beribadah madihita, tapukka masuk, tapuji matuhatta, marid demahita sian bukwede nomor 127 ayat sada dohot ayat 2. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, na tumepalangit dohot tanoon, amen. Pos situtudo rohaku, manang hamatean, manang hanguluan, manang akka suru-suruan di debata, manang harajaon, manang hagogoon, manang akkana masan waeng, manang akkana rosugut, dang tarbaheni manirak kita sian haholongan ni rohani debata, namar hite-hite Kristus Yesus Tuhatai, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargogo nasuhatu dosan, hodo silehon apul-apul tu akkana marsak roha, hodo silehon gogo tu akkana gale, asima roham, tatap ma akkana marsak roha dohot akkana hona pangujunan, sai tatak ma hoi-hoi nasida, jalapalua nasida sian hagogotani, asapatar di ida nasida, hodo pangurupi, haporusan, dohot pangaramoti di hagogotan, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami.
Amin. Ta puji Tuhan ta, maret de mahita sian bukwede nomor 210 pitu, ayat sada sahat rodi ayat 2. Tangihon hamuma patik ni debata di minggut tasadarion di enet sian Joshua biddu sada mamuk kamai sian ayat walu sahat rodi ayat sia songonon ma didok disi unang meret bukuni patikon sian pamanganmu sai pikir-pikiri mai arian dohot borngin asa diradoti ho jala di patupaho hobar tu sudena tar surat di bagasani asa marutuk ko di akadalanmu jala marmulia baru laummu dan ungahudok tu ho pirma toddim jala marsi hohot unang manodit nodit roham jala unang tahutan ai jahoba de batam dodonganmu manang dopak dia peho mangalaka ima sahatna atong rap mangidogogo mahita tu Tuhan de bata taringot tu patiki ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahobar tu patikmi. Amin. Ta puji Tuhan ta marid de mahita sian buku de nomor 224 ayat sada sahat rodi ayat 2. Tato poti madosat tanagodangi tua dopan di debata martang yang mahita ale Tuhan debata pargogo nasuhatu dosan jala ama para siroha dang lomo roham midah hamatean ni pardosa mulak manian parjahati tu madikot dalan na asa mangulu ibana ido dipangido roham alani i ubahen hupangido hami sai sudati matorutorum
asa unang mangonai betu hami, sai sesa sudi dosa nami, asa mangolu hami di bagasan asi ni roham, sai pargogoi mahami, asa margogo hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima hata baga-baga taringok tu hasesaan ni dosa. Songonodo hata ni Jehovah, unak koma biar ay ahu dosi luluhoko, nunga pola hujo guarmu, au napunaho, hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Tapuji Tuhata, mari demahita sian bukuet de nomor 210 sada ayat sada sahat rodi ayat 2. Hata ni dibata naga beturpuk epistel di menggutta sadarion di enet mai sian Jakobus biddu 2 mamukka sian ayat 5 sahat rodi ayat 10 tolu amanginang tajahama namar sikat soring tangihon hamuma aliak kadongaku nahinaholongan na dipilit debata akan apogos di portibion asa mamora nasida marhite-hite haporsiaon jalapanean di harajaon na pinarbaga-bagana tu akan naholong roha di ibana dan asida do mangisahe guarna denggani naung digwarhon tuhamu
alai molosi idabohi hamu namangulah dosa dohamu disi gabe diuhumi hamu patiki hamu songon pangalausi ai ibana namadok unang maho mangalakup laus ibana do madok unang homamunu asa moloso mangalakup po alai mamunu do tong doho pangalaosi dipatik ai uhum naso marasini roha matu naso mangulahon asini roha namonang do asini roha maralohon uhum ima sahatna martua do akan atumangihon hatani dibata jala no peopsa amen. Tapuji Tuhan ta marit de mahita sian buku de nomor 127 ayat sada dohot ayat onom. Tidak kom maha taha porsiaw tay songon nahina tidak kon ni dongata saha porsiaw di sadok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jahoba ido ama pargogo na sohatu dosan na tumepalangit dohok tano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai ima na ditubuhon ni si Maria nagibagabeon sianton di porbadia andorang soabubuhan ido tuhatta na tumaon na bernit di panguhuman ni selatus nama tetarpajal do ibana di hau pinar silang na tua tubana toru dung ditanom na mulak mangolu di hari potoluhon nama naik tu surgo lauhudul tu siamun di debata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani disima ibana manghumi halak na mangolu dohot namate au porsea diton di perbadia jala adong sadahuria nabadia huria hato panela Kristen akan nabadia dohot dihasisaan di dosa dohot dihatai namandok mulak mangolu sogot daging ni halak nang mate dohot dihangeluan na sora suda amen. Tabigema titing namasa dohok nanaing pamasaot tadi huriatta nani jahahon ni sahalak parhalado. Tikting ni huriatta di minggu ta sadarion minggu pasapulopat dung Trinitatis do topik Pirmatodim unako tahutan ima sada
Sermon Parhalado. Sermon Parhalado pada hari Selasa pada tanggal 7 September 2021 dilaksanakan masuk pukul 17.00 WIB. Napa duahon pemberkatan nikah warta yang pertama. Atas kasih karunia Tuhan Yesus akan menerima pemberkatan nikah Saudara Gilbert Junior Sihombing, putra dari Bapak L. Sihombing almarhum, Ibu Ida Rosmauli Boru Silalahi, yang beralamat di Jalan Terusan Jakarta, Jalan Jakarta, Kampung Hantap, anggota jemaat HKBP Resort Bandung Timur, dengan Saudari Yosepin Boru Pakpahan, putri dari Bapak Insinyur Ulises P. Pakpahan, Ibu Listen Boru Napitupulu, yang beralamat di Jalan Pondok Mutiara 5, nomor 9, Cimahi, anggota jemaat HKBP Jalan Lurah Resort Cimahi, Week 4. Rencana pemberkatan nikah akan dilaksanakan pada hari Jumat tanggal 17 September 2021 masuk pukul 8.30 WIB di HKBP Bandung Timur Resort Bandung Timur. Rapat Pendeta Distrik. Rapat Pendeta Distrik HKBP Distrik 18 Jabar Tengge akan dilaksanakan pada hari Selasa sampai dengan hari Kamis tanggal 7 sampai dengan 9 September 2021 di HKBP Tasikmalaya. Pendeta resort dan pendeta fungsional akan mengikuti kegiatan tersebut. Hal pengumuman vaksin. Menindaklanjuti warta jemaat beberapa minggu yang lalu tentang pelaksanaan vaksinasi di gereja dan lingkungan sekitar gereja. Tetapi sampai hari ini tanggal 5 September 2021 yang mendaftar vaksin tidak mencukupi kuota untuk membuka pos vaksinasi di gereja kita. Untuk itu, bagi jemaat yang sudah mendaftar disarankan mengikuti vaksin yang dilaksanakan oleh distrik atau mengikuti vaksin di wilayah masing-masing atau mengikuti vaksin yang diadakan PGIS Cimahi. Link vaksinasi dapat dilihat di majalah dinding gereja kita. Pelajar Sidi. Sesuai dengan permintaan pelajar Sidi dan keputusan Parhalado, maka mulai minggu ini pelajar Sidi sudah melaksanakan Marguru Manang Sidi dengan tatap muka di gedung sekolah minggu. Pesta Perak HKBP Distrik 18 Jabar Tengge. Dalam rangka mensyukuri 25 tahun atau Pesta Perak HKBP Distrik 18 Jabar Tengge, maka panitia mengadakan kegiatan sebagai berikut. Eporus Time, mengadakan pertemuan dengan Eporus secara interaktif pada hari Sabtu tanggal 17 September 2021 mulai pukul 16 sampai dengan selesai. Tempat Gereja HKBP Resort Riau Marta Dinata. Untuk pesta puncak akan dilaksanakan pesta puncak sekaligus penyerahan sakti-sakti, pin dan ulos dari gereja yang akan dilaksanakan pada hari Minggu tanggal 12 September 2021 masuk pukul 9.00 WIB bertempat di Istana Kana Kawaluyaan Bandung. Tabung oksigen.
Panitia Malam Doa dan Penggalangan Dana COVID-19 yang lalu telah membeli inventaris tabung oksigen sebanyak 2 buah. Untuk itu, apabila ada jemaat yang membutuhkan oksigen, supaya menghubungi Ketua Seksi Kesehatan gereja kita. Perjamuan Kudus Manang Marulaun Nabadia. Pada hari Selasa tanggal 31 Agustus 2021 yang lalu, gereja kita telah melayani perjamuan kudus Manang Marulaun Nabadia kepada Bapak OSL Sihombing, Week 1. Tim doa HKBP Jalan Lurah. Tim doa HKBP Jalan Lurah Cimahi telah membuka penerimaan topik doa terhitung mulai hari Selasa tanggal 10 Agustus 2021 dengan metode pelaksanaan sebagai berikut. 1. Berkod yang berisi Google Form akan di-share di Warta dan di Mading. 2. Melalui WA di hotline nomor 085 16 154 4241. 3. Kotak doa dan saran sudah tersedia di depan pintu gereja. Jemaat dapat mengisi doa dan saran di kertas yang sudah disediakan di depan gereja. Tim doa digagas oleh Naposo Bulung gereja kita, dan doa dilaksanakan secara bergiliran oleh tim. Bagi yang hendak berpartisipasi menjadi tim doa, supaya menghubungi pengurus NHKBP Jalan Lurah Cimahi. Jadwal ibadah Minggu 1. Masuk pukul 7.30 WIB adalah week 1, 7, dan 8. Masuk pukul 10.30 WIB adalah week 2, 3, 5. Masuk pukul 16.30 WIB adalah week 4, 6, dan 9. Demikianlah warta jemaat gereja kita untuk minggu ini. Tuhan memberkati. Mari demahita sian bukwede nomor 214 ayat sada dohot ududna huhut ma tapasahat piliata pilihan parjolo. Unang dehuk mabia
Dameni debata na sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate doho pikiramu di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Salam. Horas madihita kamanginang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Jala sahak mata binami Tuhan wakadamang dainang dohot dongan na hinaholongan na marminggu dohot hami di HKBP Jala Lurah Marhite live streaming di bagasan Tikyon. Hatani debata na hupasahat Tuhamu songon barita nauli di bagasan minggu pasapulu opat tondung Trinitatis, topik na Pirma Todim unak kota hutan, dalam bahasa di Indonesia dikatakan kuatlah hatimu jangan takut. Nienet mesian panurirang Jesaya bidu 35 ayat 4 sahatu ayat 10. Hamak kamanginang tajaha mahatani dibata mar jika soring mahita. Dok kamu ma tuaka parroha natahuton. Pirma toddimuna unak kamu mabiar. Idama debata munai ro martubol hondohot mamaloson. Rodo ibana tongon paluahok kamu. Marhajingjang madisi halak na pangpang songon ursa. Jala maria-ria dilani halak nangungu. Ay marbuhal-buhal ma akka aik di halongonan. Jala sungai di adaran. Adong nguhut disi dalan balubung dohot dalan nabulun na targuar dalan nabadia dang jadi mamulus yani halak naramun jalan nasida na punasa manang ise namar dalani gari akka naoto dang tagamon lilo. Rakmahita, jadi mulak masogon halak akan na pinaluan ni Jehovah, jala maria-ria rotusion, jala halalas ni roha saleleleng na di atas ulu nasida, dapotan hilas dohot las ni roha nasida, alay mapurus maanggo arsak do hoi-hoi, molo di bahasa Indonesia dikatakan begini. Alay itu tutu di ayat opati, molo adong di hita bibelta na cetakan 2015 tutoru adong hata ditoruni rodo ibana tongon paluahok kamu moladong hata di bibelta hodo asaboy tagati hogabe alana adong salah pengetikan di LAI. Bahasa Indonesia songonon. Katakanlah kepada orang-orang yang tawar hati, kuatkanlah hati, janganlah takut. Lihatlah Allahmu akan datang dengan pembalasan dan dengan ganjaran Allah ia sendiri datang menyelamatkan kamu. Pada waktu itu mata orang-orang buta akan dicelikkan dan telinga orang-orang tuli akan dibuka. Pada waktu itu orang lumpuh akan melompat seperti rusa dan mulut orang bisu akan bersorak-sorai. Sebab mata air memancar di padang gurun dan sungai di padang belantara. Tanah pasir yang hangat akan menjadi kolam dan tanah kersang menjadi sumber-sumber air. Di tempat serigala berbaring akan tumbuh debu dan pandan. Di situ akan ada jalan raya yang akan disebutkan jalan kudus. Orang yang tidak tahir tidak akan melintasinya. Dan orang-orang pandir tidak akan mengembara di atasnya. Di situ tidak akan ada singa, binatang buas tidak akan menjalaninya, dan tidak akan terdapat di sana. Orang-orang yang diselamatkan akan berjalan di situ,
dan orang-orang yang dibebaskan, Tuhan akan pulang dan masuk ke Sion dengan bersorak-sorai, sedang sukacita abadi meliputi mereka. Kegirangan dan sukacita akan memenuhi mereka, kedukaan dan keluh kesah akan menjauh. Songoni mahatani di bata amang inang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Adong sada cerita, jala cerita memang cerita dang di tonga-tonga di Indonesia. Alai di tonga-tonga ni akam misionaris doon nahya terjadi di Eropa di hatiai. Jadi adong masa dapat dita dohok sada yanakonna na boy dohonon met dope. Jala pad di taon nunga jumolo marujung repe nasida. Jadi hola nasida ma na dua nasa totong mangulu di bagasan hasyanganon. Jala pad di taon macay girgir do ibana laho mangalubahon akan ruas ni huria dohon akan nasoporsia dope asa ro nasida laho marsoba tu Jesus ay hola Jesus do si baluay. Jadi salah satu cara nasa totong diulahon imana ganuk minggu adorang so hari minggu mau pamana garu hari Sabtu adorang so hari minggu di padalan ibana do akka brosur nani cetak sadiri jala marhite-hite hepeng na sadiri di fotokopi diperbanyak dungi lao do imana tu akka bagas-bagas nadong diluati huhut dibagi brosuron dohok dituktuhi jabuon huhut madok horas salum amang inang Roma hamuda sogok tu parmingguan ay debata marhiti Jesus do si palua hita asa dabotan akan nauli hamu di bagasan gulum ima hatana terus jala brosuripe tarsura atana sonin datanglah kecaplah kemurahan Tuhan melalui ibadah yang akan kita panjatkan besok ke dalam di dalam baitnya. Ima prosurna. Di dalam ipad di tahu madoh yanak konao namet meton. Aka bagas-bagas narong dihiutai. Saha matu sada bagas sada jabuon molo dituk Tuhan jabuon tangarong nama buka ala memang dang halak Kristen museo dang di batu sinasida jalan dang di boto nasida dope mengihut Tuhani. Jadi molo rotung pad di tahun dituktuhi atik pedang dibuka alai diselipu pad di tahun do perusurna tutoru ni pitui anggia marona sida rapar sidohot do akan porsia di bagas joro di Tuhani lau mamuji do pasangapun guar di Tuhani nang pe dang sahat tu bagasan tiki dang ro dope aka napangisi bagasi jala dang ditanda padidai dope napangisi bagasi ise do halak na sodia do hadirion na tope ma disadatik ya manginang marsahi ma paditaum alai iko mardalat do brosuron iko tuktuhan ni paditaw do bagas ni aka na adong diduati ala sogot hari minggu nama. Dungi di pasat imana matu anak konai na meti asatong dibagi brosuron jala uhud dituktuhi uhud didok hata nauli tu akan pangisi di bagasi. Rade mayanak kon na meton lao marlojong imana tusada jabu na asing. Ala nungas somal imana dibuan amang nai among nai atar dihapal imana do akka bagas-bagas ni akka ise nanang si pasahaton na alai dung sahat di jabu dibuat ditarbereng imana ma di bagasan tasna anong sadanay brosur na sisa dungi marpikir may mana ay sino tayo sadanay narwana nyon sianu nunga sabulaan nunga ay sino nang sadanay lupaw inay mana dungi dingo-ingo imana madung ingo mana bagas ni sino penaso di pasat imana brosuri dungi taringo memang bah bagas ni nasohya mambuk kejawi
sadanai habi tinggal ina rohana. Lau mai mana tu bagasi. Songon na somal di idai mana do bagasi tutup do pituna sordak do pituna. Dungi ditutuki mana pangisi ni bagasi angkia ma dibuka. Alai songon na somal dang namar na dibuka. Diselipon imana ma brosuri tu toru ni pitui. Dungi biasa duh yang dibuka inna rohani dan akon. Lau mau inna imana. Tolulaka dope imana lahon yang meninggal hod bagasi. Pitoro masara gorat-gorat di bagasa rohana. Tuktuhi muse. Mula may mana muse. Dituktuhi dan ako mamuse bagason. Ina. Dang namar na dibuka. Tong dorang dibuka. Ina rohan dan ako. Mula mau. Ina. Jahon ni dorwa brusur na silipon. Ditoroni pitui na mana. Mula may mana. Dung lima lakai mana mangalakan yang mulak romu seh suara gorak-gorak di bagasa rohana madok unang tadi ko tuk-tuk saat tu nabuka pitu pangisi di bagasi. Mula imana muse. Itu tuk iman muse perbagason. Sampai tulu hali dung pe pawat talihon. Ibu ka pangisi bagason mas. Ternyata pangisi bagason sadayna-ina. Dung dibuka di idadak dan aku mainat tahun ngamahiup. Herana sodong be gairah ni hidup na rupani. Herana kanana marsahit. Dung di dan aku mak tu inatai. Inang marminggu hita sugut da. Soros dohu bayar brosur ditoruni pitumon alai lasiar rohaku inadak dan akon. Ala salilingon hutuk tuki hami dohok bapa pituon dang namar na dibuka alai salion nang penungga tulu hali hutuk tuki papat talihon dibikuho mole atema hubereng mabuhi minang roma homar minggu da inna dang yelu sinaton lame mana Rome na ton di jaha masai di papung imana do aka brosur na dipinasan ipadita do dadana kinasa leleon dungi di jaha imana ma di jaha imana ala saleleon olah dibuat imana dang di jaha imana di piakon imana do songoni alina salion di jaha imana brosuri Roma lau marsaulihon aka pasu ni di bata marhiti-hiti par minggu sogot ay di bata do na palua hoko debatado pangalualamu debatado na sa totong mambahin akasila siroha di bagasan gulum Romahaw inda di jahay mana ba dungi Domingo na Roma imana tu garijay inataon Rome mana hudul may mana judulan na paling pudi Tata imana mak ibereng imana mak kana marminggu ay so iboto imana icoba imana ma marsidohot imana marede itata imana ba ay ba samar sonak kalakon martoba tabu halakon marede hera sodong persoalan di tonga-tonga ningguluna huhut ido inatai di bagas sendirina alai dung sahak marminggu saya marminggu Roma to di perbadia dia rahom mainangon lau mai mana Roma mana tu julu idok matu berditay amang perdita nami adong neng hondo-hondoku ini mana boleh isi ditahe inang hupatan dabe diriku ina ton dungi dido inaton masonon mau lihat tema dituhata Yesus nahutada sadariom ay salilingon dakutanda isi Yesus jala dakku boto isi do Yesus si alai hutada Yesus marhite danak na meton anak di tahun indah naro tu bagas jabuku di minggu nang salpu di boto hamudo
buasa dak kubuka pitu salelengon ditutuhi pad di tahun bagas jabuku topet hari Sabtu lau pabuahon asa marbinggu sogot sahalakku doa mangulu ia matakku ngamate meninggal hunggu aka utang jema biar doa mabuka pitu ala partagi sana jujut rotu bagas jabuku lau martagi utang dia matakku ini mana. Jadi sebenarnya ditiki roda dana kona minggu nang salpu ngamuneng bunuh diri audisi ngahu persiap potali ngahu gatung ngahu bae sada hudulan gabe ingana si majojaku asa bulusa margatung diri bunuh diri hutadang mabakui asa bulus mate dakku pikiri biakan nama saun ini naton alai boto hamudo ditutuki dak dana koma parjolo pituku HP nunga hupa masuk talion turkuku dungi dak sadia leleng naik dung saya dana kon mangetuk neku tedang nama pita bangkuon nahu punya dongcongon asa parsigatung patu tahena raku alai Roma dan dana kon ditutuhi muse bagasu gabe sudah mau manedang kursi holaku tedak kursi sehali iko mati mau ini mana dungi ditutuhi dana kon mapitona patoluhon gabe sudah mau hubuka mak la subuka mapitui ido parsudatu na bunuh diri yau di hari Sabtu na minggu lalu ini mana jadi mau lihat deh mak ternyata Yesus na hutadai rodo ibana paluahon au ditiki masa akap si pikiran na gudang ditiki masa akap pergumulan di tonga-tonga nguluku rodo HP Tuhani Yesus na hutada sadarion marhiti dak dana namet meton lau paluahon au asal nang bunuh diri au ini mana ima kesaksian ujungna dipilihon ibana madirina dilon ibana na Tuhani porsia memana Tuhani dapotan semangat na baru memana ala nunga di parade mana jala dihaposi mana Tuhan Yesus napaluahon imana sia nasa aka pergumulan di tonga-tongan guluna. Odo jamita sadarion amang inang. Odo hatani debata sadarion. Bagaimana setiap pergumulan, bagaimana setiap tantangan, bagaimana setiap apapun persoalan yang dijalani dan dihadapi setiap mahligai kehidupan kita dan saya, Anda semua yang ada kita pada saat ini memiliki pergumulan yang berbeda-beda. Adong do pergumulan naon, adong do persoalan naon, adong do pergumulan naon. Dang adong halak mulai sian na tubuh, sahatu nama tua, tung adong pergumulan tidak ada. Adong baik. Macam donian porsi ni pergumulan ni halak. Idong makana seolo do hita manatap. Belga mangiri ma pergumulan yan ni naroha. Nator sedado pe mate. Te sa minggu nai mate na te. Te sa bulan nai kecelakaan yang geleng na aga ay nabuana ma. Ay buana man nipinay. Inahita do si pata akala pata dangi ay nabuana man nipinay. Jala olo do buse molo anong persoalan di ngoluta pergumulan persahiton bakahaurangan doho dia penamasa olo do hitam gabe hudul lasta dok ayah harus tahin pikon aku ayah apa do olo do sipata sama deh olo do hita las man tangis manete iluta dak sadar hita manete iluta alani persoalan di ngoluta olo do hita merasa tui si doa mangalu-alu. Tui si doa no ang pasahaton sudi akan nahil so di bagasar wakon. Tui si doa ang lau majalu bantuan am. Tui si doa ang. Ido makana adong hata ni halak biar sendiri sama dok.
molo marlasi roha, ketika engkau bersuka cita, ketika engkau kaya, ketika kau memiliki jabatan, ketika kau memiliki segala-galanya, semua orang akan berteman kepadamu. Itu tahi emang ina? Gu dongamu belum mau raho. Nah sumanda dahoboy, itu dohonon ni itu halak. Udah dari apa lang tulang ni opung ni amang borukri na gejala. Kan? Udah dari. Apalagi halak patak pitor patak suhiba do neng manada kan itu. HP nama orang belum tentu ditanda. Mau lupa Jepang dangi. Bah, horas lah. Kita dah doang. Ai si teh nama murah. Nang tanda lah ya. Ya kita Jepang sono HP tak ya. Itu. Apalagi maka setabi hata akan calon legislatif mencalonkan diri. Pitor gudang dua kadongan non. Pitor sudedio ya rahon non. Pitor patak sobanada do akka calekon. Utada si marga teh itu teh. Kita kudu hodong aku bah. Itu teh dung telu hudia lao sudi akka nama ada demar marlarian. Teman sukacita banyak. Tetapi engkau harus mengetahui dan melihat siapakah betul-betul yang menjadi temanmu ketika engkau bergumul dan ketika kau menghadapi persoalan hidup. Bereng, belum tentu ripet taipe gabe dongata, belum tentu keluarga ipe gabe dongata. Sipata keluarga pe setabiaka hita manginang. Keluarga di roko keluarga ale molo adong persoalan. Apalagi maka haurangan neng mabicam hepeng rupani pitur daudo. Makana heado hudok di bagasan jamitaku, uang membongkar akhlakmu. Jika engkau ingin mengetahui akhlak seseorang, pinjamkan dia uang. Tohodo imana paulak ko ni manang. Dok pala na saya pinjaman. Suhu bayi buangin na. Pinjamkan dia uang. Jika engkau ingin mengetahui kesetiaan orang lain, percayakan dia uang. Percayakan. Dan jika engkau ingin mengetahui bagaimana mental orang lain, bawa dia makan. Mula tarneng tukar madu di mana lo mabayar, ahlak na si sukunom me. Amang inang na dia holongan di bagasan Tuhan Yesus. Persoalan-persoalan di ngolu akan hacit akan parir mana ni hilala ni halak Israel di bagasan pembuangan di bidu 35 memang taboto do buasa nasida terbuang sian huta hatu bonda tu Babilonia karena memang mereka itu berdosa dan akibat daripada dosa itu mereka harus dihukum walaupun Allah sudah jauh-jauh hari memperingatkan marhiti-hiti panurirangna bertobatlah Allah edang ditangihon nasida hatani panurirang dungi Roma rimasi debata kau harus dihukum aidu konsekuensi akan manggulau nasalah. Jadi mau larong nasalah, paingot tamu, mau lodang tarpai dari mana, mau lodang tarpai di bagian nasida, pamu, termasuk yang nak kotai, mau lodang tarpasingot, pamu, alai, keunikan Tuhan, dia tidak mau membinasakan, aido, keunikan dan keunggulan Tuhan, dia menghukum dalam kasih. Dia tidak mau membinasakan. Nah Allah Tuhan debata. Mati do ala Israel sudi. Ala di dosa. Sarupa may di kihala Israel na haluar siyan. Tano Mesir. Di tongad dalan. Madu di debata. Tung nasojadi idaumu ajakomu. Tano nanaing si topotomu. Iko mati mahoy tongad dalan. Mati di tongad dalan ni Israel. Mati. Ala isi do nasahat tu. Tano na si pasahato ni di bata natubu di tongkat dalan do kan begitu andaikan Tuhan mau tetapi Tuhan tidak menghendaki mereka binasa walaupun mereka harus dihukum dengan cara yang tidak masuk logika dari mereka dipakai di bata do bangsa asing dipakai di bata do bangsa na sumanad da ibana Babilonia lo menghukum nasida. Dan mereka itu diperbudak selama 70 tahun. Ipaksa do nasida karejo. Dang boy nasida marsonang-sonang. Dang adong hak nasida dibagas.
Dipaksa mana membangun, dipaksa mana cocok tanam doa ke segala macam. Jadi di Hilala Nasida ternyata hacit do HP mereka yang dihukum. Parir ngoluna. Dungi Roma Nasida didok mangalu-alu Nasida Tuhan debata Tuhan. Marpamuati maroham Tuhami akan mardosaon. Undang mata Tuhan tabay akan pengumuman di bagasan ngolunamion. Tata mahamili Tuhan. Ditangihot di bataba. Karena ketika Tuhan memberikan hukuman, yang mau Tuhan inginkan adalah kesadaran dan pertobatan. Hita pe molota pukul anak kotai, tang lau pamati otak kan? Apa na julu huyo dobe? Molo di bes bapakku wow. Lagi molo sempak ipa keluar mana kopel di lalu lintas polisi lalu lintas na botar ya ada berkawi na di kopel nih na cita di. Molo holan in na songron ipukul tu si majojak ni bawon amang tahe aci na heran na seorang marbapa na iba. Dohono nanokan ampun bapa paso isi dang papa mau inna amang tahe aci na naroha. Ibal-bali mas si majojak non ibal-bal ipas-pas mak satu nama rara. Ali betul hamu do, danggo anong tulujom nai, itu roh di mana tu lebuku, haci do pak mi, ina haci bapak itu ribuatiran no minyak karo, ida poliman dong, iba kasar aku, neng pamateon no nak kaning, neng ibu tu muse, baru muse, narung do muse ronde kedua neng pamateon do muse, aw neng naraku do, kalau orang sori kan, heran nang isiak mandoki kan, ikan, kinai mai, ule jomangan. Kasongon halak bata kasori. Ay memek dobi lem majobangan manuki. Asa busi atas sugu neng songon itu yang neraku do. Mebir dobi auto. Alai mai ibana. Idu makan nang badal ho mang. Huli wes peo. Asa boto ho na salah ho. Sadar meba. Batahe. Na salah dua bindan yatok na roha do. Anggo maku beda. Pamate anak me. Pamate. Ini rito. Baro bapakku. Ya lu si mana? Dok pala mate saya do. Opak na gelek ko ini mana? Beh. Lempo sama wilala kan opak naik gelek ku 5 hamet tong au syakaran pawate gelek kinama lo pala mate sada opak naik gelek pina angguau tiki sudah mata henaraku alai molodang di besong oni saya tidak seperti ini. Begitu juga orang Israel, kalau Tuhan tidak menghukum mereka, mereka tidak akan mendapatkan berkat. Tetapi belas kasihan Tuhan akan turun. Ido makana di ayat di pidu 35 oma soso pirma todim ikorodo apa lu hokko muse audo nian pasaton uhuma tuh ale audo muse napa lu hokko. Tegarkanlah hatimu, katakanlah wahai umatku Israel, jangan takut, aku Allahmu akan datang menyelamatkan engkau. Dan pada waktu itu orang buta akan dicelikan, akan melihat bagaimana kebesaran Tuhan menyelamatkan. Kaki orang yang pincang akan menari-nari. Sumber-sumber air yang gersang akan menjadi sumber air yang menjadi kebutuhan orang lain. Dan tidak akan alam mana mertaka. Singa binatang buas tidak akan ada di situ. Karena Tuhan datang untuk menyelamatkan engkau. Jadi idong oluta sonario namanginang. Sipata molo tapaya korupani. Ay puhado na yung namanguluni narohado sipata. Ni ida dongan. Songon na tabo terus nguluna. Happy iba. Songon na parir terus sinaroha. Ni ida dongan. Songon tabo tahi mana. Happy iba. Songon na manguluni ba. Ini iba sipata. Apalagi di masa situasi na maulon. Ekonomi semakin sulit. Go akabilangan ni akan jalalam taba na tuari 6.500 sekian taba akan na positif. Taba akan na moding. Marujung ngolu termasuk sada sian pimpinan ni Huriata. Kepala Departemen Marturia Padita Kardis Majuta moding ala ni namasaon. Dang marama. Dang marina be, yan akonna. Dang boy di ida, dang boy di tatap, di parborhat, marhite tangis.
Ale imana masaw. Ale songon hala Kristen hitamang inang akan aporsia tu Tuhan Yesus. Orang yang betul-betul percaya kepada Yesus bahwa suatu saat kita akan melihat kebahagiaan dan suatu saat kita akan bangkit dari segala kekecewaan dan suatu saat kita akan menikmati buah daripada kesabaran dan doa kita dan sarobak kita dohot halakan. Namura-mura putus asa, namura-mura tangis, namura-mura madele, jalan namura-mura manikot. Hapor siyaw tay. Ibarat ni sada boda ni hawi. Tubang hawon. Aladang kuwa akarna. Unang berengong bulge batang ni hawon. Jago hawi daw. Belum tentu. Unang dibereng lam tibu hawon. Lam kuat. Belum tentu. Semakin tinggi pohon, semakin banyak tantangan, angin akan datang menerpa. Ale kucina akar do, kuat do akari manang daw. Jadi kucina di hita, hapor siap tay do, kuat do manang nadaw. Si pata jojo do hita mang diuji di bagasan goluton. Ya Roma kana masa nasi songonon, ya Roma kana si songonan, ya Roma parsahiton, ya Roma kana si songonon, mertubi-tubi si pada, jaladang diundang roh, dan tamu tidak diundang datang. Tetapi orang yang akan tetap beriman kepada Tuhan, dia akan mengatakan, kalau aku jatuh, aku akan bangkit. Kalau aku kecewa, aku akan tetap bersabar. Kalau aku sedih, aku akan tetap tersenyum. Kalau aku kehilangan harapan, aku akan tetap berdoa. Tuhan membertai aku. Nah, abang inang, nah hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Ima keunggulan nihita akan aporsia. Kuat di dalam Tuhan. Mau aku nama asa, mau yang tangis, tidak apa-apa. Ayaw petikin namar saya terus saya tangis dong. Jago gunung namar tangis dong. Iterhubay do buat do batali, tertutupi do bohikon. Tangis saya tangis dong. Alay hubik kiri ba. Oto mawin naroha. Gu do pihala na songonon. Dang ampun mate. Alayaw dilid di bata do petiki. Kenapa aku nangis? Artinya Tuhan ingin memakai sisa-sisa hidupmu untuk menjadi yang terbaik. Itu pikir bah, mau lihat ma Tuhan inaruhado. Nah, abang inang, na dia holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Tedehom majo 806. Ayat 1 ayat 2. Asa lam gugu hapor siauta mengadupi akan amasaw. Porsiai Tuhan menjaga ho. Tuhan menjaga ho. Las peroha marsapeho. Sai diramotihmo. Tuhan menjaga ho. Sai disari hodong ulumi. Sai disari hodong ulumi. Tuhan menjaga ho. Sai ditangi hon pangi
menjaga ho. Dokter Tuhari, Tuhan menjaga ho. Tuhan menjaga ho. Las peroha marsakeho. Sai diramoti ho. Tuhan menjaga ho. Tapauduk rohata martangya kita. Ali Tuhan di bata amanami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Moliate ma Tuhan di bagasan tikion. Diramotiho ngulu nami. Dileoko gajang nimur hahipason dohot akan lastiroha. Dang terbilangan sudi pasu-pasu na pinasahat mi Tuhan ali Tuhan. Diaka perdalanan ni ngulu nami. Diaka ragam ni aka persoalan. Ragam ni aka pergumulan. Holong doha peroham Tuhami Tuhan. Dijaga ho ngulu daging doho tod dinami. Dang pedi palwaso hami madebu. Tubagasan hamatian doho tubagasan aka padilian. Nang peborat aka namasa nanyadupan. Hinorhon ni aka namasa sisonarion. Hinorhon ni aka persahiton. Aka hapuguson. Aka parbulak-bulatan. Aka nasosahat dope na pinangido ni roha. Moliate ma Tuhan diajari ho hami asa totong martangiang mangulu di bagasan pos ni roha. Moliate Tuhan dijaga hodo ngulu namion, dijaga hodo tot dinami. Hape namasa di bagasan ngulu namion, hodo hape Tuhan nama jaga kami. Tuhan dang terpangasahok kami gugu nami sendiri. Dang terpangasahok kami akadungan nami keluarga nang akasisolhot. Hodo Tuhan nasa totong ganup tiki naro laho mangalihon gugu mangalihon apul-apul baluahon hamisian akan namasa terlubobi nama jaga daging dohotot dinami. Upasat tami ma Tuhan ngulu nami tu bagasan tangamu. Ho mali Tuhan na mangalihon akan lasiruha. Nama mangalihon dalan haluar. Dia ka situasi na maol niya dupan ni ruha nami. Jaga ma Tuhan yanakon nami. Na tua-tua nami. Hahaanggi iboto nami. Keluarga terlumubi ruas ni Uriam. Na posom dohot akahuriam di sadok portibion. Asima roham ali Tuhan. Pos rohanami di pandemi COVID-19 nama saon. Di bagasan tiki na une. Salpudui Tuhan siya tongan-tongan ni hasyang anon. Jala pabor hat hami siya bagas monali Tuhan. Mangalaka dapotan hanguluan na baru. Jala pake hami gabi habauran di pasu-pasu tua kadungan nami na humaliang. Tangyang nami ali Tuhan, tua kana marsahit, tua kana terpapar, tua kana bergumul, tua ka yanakon na di bagasan aka persikolaan. Asi maroham ali Tuhan, say homa na mangaleon hahipason, mangaleon lasiroha, mangaleon parbinotuan, dohot mangaleon hapistaran. Aka ruas ni Huriam na marulang tahun do na marulang tahun pardongas sarepion. Tuhan pasu-pasuma leon magajang ni umur dohot aka pasu-pasu dami na sumurong ni asyakong. Diaka ulaw ni Huriam rapo padita HKPP distrik Jabar Tinggi dohot pesta perak di minggu aka dari nang ro tuho mahupasatami ali Tuhan. Asa mardalam maka ulaw ni di bagasan dame na sumurong na siyako. Moliate mali Tuhan. Dia kapangidon namin na sa totong
adong di bagas roh ado pikiran nami. Nasa totong di buah kami tu bagas tangyang nami. Asi maroham, pos maroha nami. Saha tuho mau pasatami sudi akan namasa di bagasan ngulu nami. Asi maroham ali Tuhan o matang yang nami. Na dipangiru kami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami doho persauran itu di barbadia. Martang yang kami tuho. Amin. Amang inang tapasaat mapeliata natama tu adupan itu hata uhud marit di mahita. Tatangnya koma peliat tatu debata martang yang mahita. Ale debata amana mina di Banua Gijang hodo hararuan di saluhut silehon-lehon nadinggan dohot nasa ulibasan yang maulitus. Upasat tami masian nanilon bitu hami pilihan nami tuh. Saya jalo may gabi uap na khusus di zulum. Pasu-pasu may jalaramoti asahu parhasiang hami pilihanon. Patibulhon harajanmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibyon. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mau lihat itu ho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Basa
manamina di banua gijang sai pinarbadia magwarno, sai ro maharajanmo, sai saut malomoni roham di banua tongon songona di banua gijang. Lian matu hawe sadarion hanguluan siapari, sesa madosaname songon pane saname, di dosa ni dongan namar dosa Tuhame. Unak kami togi hontu pangujunan, balua mahame sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho, disodakon Tuhan debatama bohina tuho, jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan debatama bohina tuho, jala dipasarhon ma damena tutodim. Amin.